Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chu hile important video hin, tulai hi digital khang hita jeh in mi tamtah in smartphone choi uvin, kon khat in video ama le ama kirecord na, naked thim ham ahilou le i khat thim ham khat a kirecord na kisave ji jong um in, ahilou mi adongma pa ham thot, adongma nu ham thot dinga kisem ji hina. Voice on record kibol a kikoi ji hin. Ahivang chu chu kisem chu a viral thei hin, chu chu a viral thei chu ihe uvin, chu chu alui hitan, ahivang tua hi iti um ham tile, min record, nangin record bol hile chun, bol le chun, bol hile chun, voice record bol le bol hile video ha, na video ho hung kirecord ji a, ahilou le voice ho hung kirecord ji a, iti social media hung viral ji ham ti ho khu hin sei diu hin, iti kiven diu ham ti ho chu hin sei diu hin, hijeh chun abula kona jona gei neihin ngaipi un lang, channel a thah in lungset in like, share, subscribe in bolpi diu no. Hin ti kipan masang kamin chu le bu nga hin kakipan, ka video ho abula kona jona gei neihin ngaipi, neihin vetpi jeh in kipa thu kahin sei na, channel a thah in lungset in like, share, subscribe in bolpi diu no. Hin ti ve. Direct pan te masapen a het diu chu tulai hi digital khang hita jeh in i phone a hi jo a sei banga recording kikoi, voice recording kikoi. Chu a kona hung viral chu thu chom hitai na. Chu i kikoi jeh a viral thei na. Ahivang tua pa hi ipi ham tile, eihon kikoi hih jong le hen, ina i um pen a, mi mu, mi vet thei louva i kisem pen a i um a, sangkhol neo ho neo kia i um pen a jong hi video hi kirecord ji hina. Ajeh chu setting khat dihlou jeh a hi, i phone uva setting khat, smartphone digital hita jeh a chu smartphone a hi setting khat i kikoi khel ji jeh uva hi tia chu mi hung viral pha ji hina. Chu a kona chu iti kiven diu ham, chu chu hin sei diu hin live a kahin pe din. Hijeh chun abula kona jona gei phaten nei ngaipi kit diu no, kahin tem kit uve. Tile eiho mong mong hi, numei hi alhom pen a kisei le family khat na chu numei khat um tete di hin, na u jong um mai thei, na nu, ahilou le na nao um mai thei na. Numei keuse jong kati pon, pasal jong kati hina. Numei keuse a viral thei pon, pasal jong chu viral thei hijeh chun chu video kahin sem lou hina. Ipi ham tile amasapen a hi live a cha kahin pe din, i che diu hin hoiya hi i holdoh diu ham chu chu na. Iti off diu ham chu a kona chu automatic a kirecording ho chu iti i tha diu ham voice na. Chu chu voice ha video ha recording um ji ahin. Chu iti tha diu ham chu kahin sei din. Amasapen a hoiya che diu ham tile i het bang uva chu i het lou mai thei. Chrome hi phone, smartphone jouse a hi Chrome hi um tete ahin. Chrome a hi lut diu hina. Chrome a hi lut chai ten tia hi vel interface hung um inte, achung pen a three dot hin che le chun tia hi tab hung um kit hina. Anoi pen la chun che le chun setting um intin, setting a hi lut diu. I lut chai ten cha hi na email um intin, che jou ten anoi lang in che le chun ipi hung um dem tile site setting kiti um intin, site setting um di hin, che site setting na meh chai ten le chun vel a chun cha hi amasapen a kei vang, ken vang abon a block kabol leng hina. Location hi na on a, na location chu het jing jing diu hina min. Na phone chun location, live location pe tete din. Teng ama a second a camera um ahin. Camera jong hi kon khat Google ho a chun i khat ten ama ho chun ahet uva, video chu automatic a ki open hina chu chu. Nang open kho ngai pon, a camera hi a umsa hin screen a hung dolou di hin. Camera chu kirecord ji ahi. Hoilai website ham khat a na lut na on na bol kha a le chun ama website chun na video jouse chu a record hina. Tabang chun chong chu hijeh a chu i off diu hi, i off ten le chun cha chu viral lou, kiviral lou ding. Ten cha kona kiven na thei jong hina. Adeh sena numei ho, ten pasal ho dinga kahin sei. Ten second na hi microphone um inte. Microphone ho hi eihon recording le le, ga recording, ten recording le le khu record ahi pon cha hi website na hi, Chrome a hi um a le automatic a record um ahi na, automatic kiti le ki on sa um ji ahin, chi ki off teng le chun i voice ho jong hi recording che lou ding, teng ki viral lou ding na. Ti chu kahin hetsah kit hi, anoi lang chu ga che kit le adang dang um in, adang dang ho chu le ask a na koi thei hin, a ho point in i lut tu le na hin doh thei na. Ahivang chu atam pen a i het diu chu ki viral ji na hi, ten min i umna i het ji na hi location hin, ten camera hin, ten le microphone a kona hi min i video i umna ahilou le iti sei tham i o ho hi recording che thei hina. Hijeh chun chu hoi, eiho la hung viral down le min black market na dark web ma ho min a sell ji hina, a sell teng hung viral lai teng le min sina tamtah chu thei hin te minset, hung min khat vei khal, hung minset la chun kichai ahi na. Jeh a chu kiven dinga video kahin sem, abul a kona jona gei, neihin ngaipeh, neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na, channel a thah nei lungset in like, share, subscribe neibolpeh diu no. Kahin tem uve, kipa.